ইয়াৰে আগৰ ভিডিঅ'টোত আমি পঢ়িছিলোঁ এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ইণ্টাৰমিডিয়েটৰ জেনেৰেশ্যন প্ৰচেছ সেই ইণ্টাৰমিডিয়েটটো কি আছিল নাইট্ৰিন এই নাইট্ৰিনটো কেনেকৈ জেনেৰেট হয় সেইটো আমি আগৰ ভিডিঅ'টোত চাইছোঁ এজাইডৰ পৰা জেনেৰেট হয় য়েছ এতিয়া নাইট্ৰিনটো কি হয় আমি চাইছিলোঁ কি নাইট্ৰিনটো এটা 6 ইলেক্ট্ৰন স্পিচিছ হয় অ'কে 6 ইলেক্ট্ৰন স্পিচিছ এই 6 ইলেক্ট্ৰন স্পিচিছ মানে ছেক্সটেড ছিষ্টেম থাকে ইয়াত আমি কিয় কৈছোঁ এইটো ছেক্সটেড ছিষ্টেম বুলি বা 6 ইলেক্ট্ৰনছ বুলি 1 2 3 4 5 এণ্ড 6 ছটা ইলেক্ট্ৰন আছে এৰাউণ্ড নাইট্ৰজেনৰ ছাৰাউণ্ডিঙত ছটা ইলেক্ট্ৰন আছে ডেটছ ৱাই ইট ইজ এ 6 ইলেক্ট্ৰন স্পিচিছ এণ্ড অলছ' আমি কি চাইছোঁ কাৰণ অক্টেটতকৈ কিমানটা দুটা ইলেক্ট্ৰন কম আছে সেইকাৰণে আমি এইটো কৈছিলোঁ যে নাইট্ৰিনছবোৰ ইলেক্ট্ৰন ডেফিচিয়েণ্ট স্পিচিছ হয় এতিয়া এইটো যদি নাইট্ৰিনটো ইলেক্ট্ৰন ডেফিচিয়েণ্ট স্পিচিছ হয় তোমালোকে জানা চাগে H+ কিয় লিখোঁ কাৰণ ইয়াত ইলেক্ট্ৰনছ নাই N- কিয় লিখোঁ N3- কাৰণ ইয়াত ইলেক্ট্ৰনছ বেছিকৈ আছে ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত আমি চাইছিলোঁ যে হাইড্ৰজয়িক এচিডটোৱে কি কৰে H+ ৰিলিজ কৰে আৰু N3- ৰিলিজ কৰে এইটো হ'ল আজাইড য়েছ H+ কিয় ৰিলিজ কৰে কাৰণ এই হাইড্ৰজেনটোৱে ইয়াৰে যোনটো বণ্ডিং ইলেক্ট্ৰন পেয়াৰ্ছ এই নাইট্ৰজেনটোৰ ওপৰত গুচি যায় হয় এই বণ্ডিং পেয়াৰ্ছটো কি হ'ল বণ্ডিং পেয়াৰ্ছযোৰ নাইট্ৰজেনলৈ গ'ল সেইকাৰণে মাইনাছ পালোঁ হাইড্ৰজেনটো মনোভেলেণ্ট এটা ইলেক্ট্ৰন থাকে আৰু ই কাষৰ নাইট্ৰজেনটোৰ এটা ইলেক্ট্ৰন লৈহে নিজৰ অক্টেটটো কমপ্লিট কৰি থৈছিলে হয় নে নাই হাইড্ৰজেনৰ ভেলেন্স শ্বেলত এটা ইলেক্ট্ৰন থাকে ই কাষৰ নাইট্ৰজেনৰ পৰা এটা আৰু ইলেক্ট্ৰন লৈ কি কৰিলে নিজৰ ভেলেন্স শ্বেলটো কি কৰিলে ফুলফিল কৰি থৈ দিছে এতিয়া কি হ'ল এই ইলেক্ট্ৰনছবোৰ যেতিয়া নাইট্ৰজেনলৈ গুচি গ'ল হাইড্ৰজেন আকৌ ডেফিচিয়েণ্ট হৈ গ'ল হাইড্ৰজেনৰ তাত এতিয়া ইলেক্ট্ৰন নাই কাৰণে আমি H+ লিখিছোঁ এতিয়া নাইট্ৰজেনৰ তাত ইলেক্ট্ৰন আহি গ'ল কাৰণে মাইনাছ লিখিছোঁ তেনেহ'লে তুমি নাইট্ৰজেনত যেতিয়া মই ইলেক্ট্ৰন ডেফিচিয়েণ্ট স্পিচিছ বুলি কৈছোঁ তেনেহ'লে আমি এনেই N+ লিখিব লাগিছিল আমি N+ কিয় লিখা নাই ইয়াত আমি N+ কিয় লিখা নাই কাৰণ আমি যেতিয়া ফৰ্মেল চাৰ্জ ফৰ্মুলাৰে আমি যেতিয়া চেক কৰোঁ ফৰ্মেল চাৰ্জ অফ নাইট্ৰিন ফৰ্মেল চাৰ্জৰ ফৰ্মুলা আছিলে ভেলেন্স ইলেক্ট্ৰনছ মাইনাছ নন বণ্ডিং ইলেক্ট্ৰনছ মাইনাছ বণ্ডিং ইলেক্ট্ৰনছ ডিভাইডেড বাই 2 এইটো আছিলে আমাৰ ফৰ্মুলা ফৰ ফৰ্মেল চাৰ্জ এতিয়া তুমি নাইট্ৰিনৰ ফৰ্মেল চাৰ্জটো উলিয়াই চোৱা ভেলেন্স ইলেক্ট্ৰনছ কিমান থাকে নাইট্ৰজেনৰ 5 নন বণ্ডিং ইলেক্ট্ৰন পেয়াৰ্ছ কিমান থাকে 1 2 3 এণ্ড 4 মাইনাছ বণ্ডিং ইলেক্ট্ৰন ইয়াত কিমান আছে 1 and 2 চ' 2 ডিভাইডেড বাই 2 মানে হ'ল 5 - 4 - 1 তাৰমানে 1 - 1 ইকুৱেল টু 0 চ' নাইট্ৰিনৰ ফৰ্মেল চাৰ্জ হ'ল 0 ডেটছ ৱাই এইটো এটা নিউট্ৰেল স্পিচিছ অ'কে ইট ইজ এ নিউট্ৰেল স্পিচিছ আৰু কি পঢ়িছিলোঁ আমি পঢ়িছিলোঁ কি কাৰণ ইয়াত ইলেক্ট্ৰন ডেফিচিয়েণ্ট স্পিচিছ হয় কিবা এটা বিক্ৰিয়া দেখালে নাইট্ৰিনে এজ এন ইলেক্ট্ৰফাইল এক্ট কৰিব ঠিক আছে এক্ট এজ এন ইলেক্ট্ৰফাইল নাইট্ৰিন ইণ্টাৰমিডিয়েট থকা এটা অৰ্গেনিক ৰিয়েকশ্যন আছে আৰু সেইটো ৰিয়েকশ্যনৰ নেম হ'ল কাৰ্টিয়াছ ৰিএৰেঞ্জমেণ্ট অ'কে এতিয়া কাৰ্টিয়াছ ৰিএৰেঞ্জমেণ্টত কি হয় তোমাৰ নাইট্ৰিন ইণ্টাৰমিডিয়েট জেনেৰেট হয় নাইট্ৰিন জেনেৰেট হ'ব আৰু এই নাইট্ৰিনটো কি ধৰণে বিক্ৰিয়া কৰিব লেট আছ চি আৰু এই ৰিয়েকশ্যনটো অকল কাৰ্টিয়াছ ৰিএৰেঞ্জমেণ্টে কিয় কোৱা হয় ৰিয়েকশ্যনটো বহুত আছে অৰ্গেনিক ৰিয়েকশ্যন বুলি ক'লে অৰ্গেনিক কিমান যৌগ আছে কিমান মৌল আছে কিমান ৰিয়েজেণ্টছ আছে কিমান এচিড কিমান বেছ আছে তো এইটো কাৰ্টিয়াছ ৰিএৰেঞ্জমেণ্টে স্পেচিফিকেলি কিয় কোৱা হয় কাৰণ যোনবিলাক যৌগ আমি এই কাৰ্টিয়াছ ৰিএৰেঞ্জমেণ্টত ব্যৱহাৰ কৰোঁ এই যৌগকেইটাহে এইটো ৰিএৰেঞ্জমেণ্ট দেখুৱায় ঠিক আছে অনলি দিছ কম্পাউণ্ডছ শ্ব'জ দিছ কাইণ্ড অফ ৰিএৰেঞ্জমেণ্ট বেলেগ কম্পাউণ্ড হ'লে তাৰ ৰিএৰেঞ্জমেণ্টটো বেলেগ হ'ব তাৰ মেকানিজমটো বেলেগ হ'ব আৰু তাৰে নামটো চেঞ্জ হৈ যাব ঠিক আছে ৰিয়েকশ্যনৰ লগত তোমাৰ নামবিলাক চেঞ্জ হয় তো কাৰ্টিয়াছ ৰিএৰেঞ্জমেণ্টত স্পেচিফিকেলি আমি কি দেখা পাওঁ কি ৰিয়েকশ্যন হয় তোমাৰ কাৰ মাজত তোমাৰ এচাইল এজাইডৰ মাজত হ'ব অ'কে আৰু এইটো হ'ল তোমাৰ থাৰ্মেল প্ৰচেছ অ'কে থাৰ্মেল ৰিএৰেঞ্জমেণ্ট হয় তুমি ইন প্ৰেজেঞ্চ অফ হিট কৰিব লাগিব আৰু আমি প্ৰডাক্ট কি পাম ইয়াত আমি প্ৰডাক্ট পাওঁ RNH2 ডেট মিনছ ইট ইজ এন আমাইন অ'কে প্ৰথমতে আমি এচাইল এজাইড কম্পাউণ্ডটো ভালকৈ বুজি লওঁ অ'কে এজাইড মানে আমি জানো N3 এচাইল হ'ল দিছ গ্ৰুপ এতিয়া আমি এই দুটা এচাইল এণ্ড এজাইড লগ কৰি উই গট এচাইল এজাইড অ'কে নাও ইউ চি দিছ আৰ এই আৰটো কি হ'ব পাৰে অ'কে ইয়ৰ আৰ কেন বি এলকাইল মিথাইল ইথাইল অ'কে ইট কেন বি আৰাইল হ'লে তোমাৰ দিছ ওৱান ফিনাইল দেন দিছ ইজ নেপথাইল গ্ৰুপ ফিনাইল নেপথাইল এণ্ড দিছ ইজ ইয়ৰ ফিনাইল এৰাইল গ্ৰুপত এইবিলাক গ্ৰুপ তোমাৰ থাকিব পাৰে আৰৰ ঠাইত তোমাৰ এইবিলাক হ'ব পাৰে নেপথাইল হ'ব পাৰে নাইবা তোমাৰ হ'ব পাৰে টলাইল দিছ ইজ CH3 এণ্ড দিছ কাইণ্ড অফ কম্পাউণ্ডছ আৰ কল্ড টলাইল TOLYL টলাইল গ্ৰুপ নাইবা তোমাৰ ভিনাইল গ্ৰুপ হ'ব পাৰে দিছ আৰ গ্ৰুপ কেন বি আউট অফ দিছ থ্ৰী এই তিনিটাৰ মাজত হ'ব পাৰে এই আৰ গ্ৰুপটো ভিনাইল গ্ৰুপ ইজ লাইক দিছ অ'কে N3 দিছ ইজ ভিনাইল এজাইড চ' এনেকুৱা ধৰণৰ কম্পাউণ্ডবিলাকেহে তোমাৰ
তাৰমানে vinyl acylazide aryl acylazide আৰু alkyl acylazide এইকেইটাহে তোমাৰ কি কৰিব Curtius rearrangement দেখুৱাব ওকে এতিয়া আমি চাও তোমাৰ তুমি জানা কাৰ্বক্সিলিক এসিড এই বস্তুটো তলৰ বস্তুখিনি এই Curtius rearrangementৰ লগত কোনো লিংক নাই বাট ষ্টিল ইউ শুড নো what is this is your carboxylic acid এতিয়া চোৱা এই কাৰ্বক্সিলিক এসিড গ্ৰুপৰ যেটা OH গ্ৰুপটো যোনটো if we replace এটো যদি আমি হলাই ইয়াত বেলেগ এটা তোমাৰ মৌল বা বেলেগ কিবা গ্ৰুপ আমি যদি ইয়াত যোগ কৰি দিও তেনে হলে আমি এইবিলাক কম্পাউন্ড কি বুলি কম OH ৰিপ্লেস কৰিলে we get carboxylic acid derivative okay we get a carboxylic acid derivative এতিয়া চোৱা if in place of OH or place of মই যদি Cl লিখো এটো হল তোমাৰ acid chloride হয় এটা আমি জানো if we place এটো কি this is your acid anhydride okay আমি ইয়াত OH ৰ ঠাইত কি দিছো এটো গ্ৰুপ দিছো okay এতিয়া আমি যদি ইয়াত দিও OR আমি কি পাম এটো হল যাব তোমাৰ ester যদি হে ইয়াত OH ৰ ঠাইত আমি NH2 দি দিও NH2 group we will get amide okay so these are called your acid carboxylic acid derivatives কারণ কিয় ডেরিভেটিভ হল কারণ আমি ইয়ারে OH টু আতৰাই ফাংশনাল গ্ৰুপ OH টু আতৰাই কি কৰি দিলো ৰিপ্লেস কৰি দিলো with বেলেগ something else some other group এইকাৰণে এটো আমি কলো carboxylic acid derivative তোমাৰ এই acylazide কি হ'ব পাৰে এই acylazide তোমাৰ carboxylic acid derivative হয় না নহয় হয় কাৰণ কিয় তোমাৰ এই OH গ্ৰুপটো now we have replaced with N3 we have replaced it with what N3 that is azide এই কাৰণে acyl azide to হল এটা তোমাৰ carboxylic acid derivative okay so carboxylic acid derivative বিলাকৰ লগত যেতিয়া তোমাৰ carboxylic acid derivative acylazide when in a thermal condition তাৰমানে thermal conditionত বিক্ৰিয়া দেখাব and that reaction is called Curtius rearrangement and what is the product we get primary amine okay we get primary amine okay हमते सो acylazide तो हम generate কেনেকে কৰো like this okay this is your acid chloride and sodium azide it is sodium azide to কি আছিল মই last video টোত কৈছিলো it is an organic or inorganic it is an inorganic azide okay এই nitrogen to a electrophilic carbonyl carbonate attack কৰিব bond will go to oxygen come down and your chlorine will leave so we will get O and this is N plus and N minus okay আমি এটো পাম এতিয়া সোয়া এই নাইট্ৰিনৰ azide nitrogenৰ negative to ইয়ালে আহিব and this will go here and this will come here okay so now what we will get আমি পাম O minus okay double bond N and this is triple bond N এটো plus হয়ে থাকিব okay and you see what will happen next is a negative charge to আহিব ইয়াত this double bond will come on this one and this will leave এটা কি produce হ'ব last video to চাইছিলো আমি এনুকা এটা reaction এনুকা mechanism what is this is a nitrine intermediate okay this is your nitrine intermediate now this nitrine intermediate will go rearrangement this negative will come here yar electron bonding non-bonding electron pairs kete yale hibo and this R group will migrate ki koibo migrate koribo to N and ami ki pam and we will get R and double bond C double bond O this is called your isocyanate okay this is called your isocyanate now a isocyanate tumar if it reacts with water logot bikriya korile a oxygen or lone pair will attack on carbon and this will come here and we will get R and double bond C and this is O minus aru yat ki ase OHH and this will be plus okay now this hydrogen will come here so it is minus H plus and plus H plus tamne yare hydrogen to yat oxygen to electron deficient hoy ase karone ei H plus to college ulai jabo ulai go ei oxygen to direct ei hydrogen to loi lobo okay tamne yat hoy jabo OH and this is also your OH now see what will happen in the next step this will come here and this will come here এটা এই হাইড্রোজেন টু কি হবো H plus release H plus release হৈ যাব এটো N negative হবো এখানে এই হাইড্রোজেন টু will come on this nitrogen NH single bond C double bond O and this is this is OH and this is double bond O okay this is double bond O and this one is OH okay 8 OH ho thakil and this is NH this is called your carbamic acid
Okay, this is your carbamic acid. Now you see what will happen. Itia similarly this one can come here, a to yet eneke ahibo, and this will come here. Then what we will get RNA, we will get RNH2, a hydrogen to oxygenৰ লগত যোনটো hydrogen attach হৈ আছে, a bonding electron pairs will come here, and a ইয়াৰে কি হ'ব, bonding pairs যাব নাইট্ৰজেনলৈ, মাইনাছ হৈ যাব, এই মাইনাছটো কি কৰিব, এই প্ৰটনটো লৈ ল'ব, and it will form RNH2 plus CO2, মানে minus CO2 carbon dioxide is released, carbon dioxide gas ওলাই যাব from the reaction, and we will get an amine. So এইটো হ'ল তোমাৰ Curtius rearrangement. এতিয়া এই isocyanate structure চাই লোৱা. It is R single bond N double bond C and double bond O. Yes, isocyanate R N double bond C double bond O. এতিয়া এই isocyanate various কি বেলেগ বেলেগ compound react কৰিব পাৰে. H2 কৰিলে H2O যদি তোমাৰ এইটো isocyanate লগত বিক্ৰিয়া কৰে, we get primary amine. Yes, primary amine. এই isocyanate to যদি alcohol লগত react কৰে, okay, if it reacts with alcohols, তেতিয়া আমি কি পাম, we will get RNH and we will get C double bond O and OMe, that is carbamate. Okay, আমি পাম carbamate. Okay, and then if it reacts with such kind of this NH minus 2, then what we will get RNH and we will get C double bond O and 1 NH2, and this is your urea derivative. Okay, this is now আমি কেইটামান Curtius rearrangementor ওপৰত বেস কৰি কেইটামান question solve কৰিম. Let us start with one easy question. The reaction RCONH3 when heated আৰু ইয়াত আমি যেতিয়া water দিও, what we will get, RNH2 means primary amine, is a example of, এটা এইটো reaction is very easy. What, RC double bond O N3, এইটো কি হয়, this is your azide, so acyl azide we know. ab এতিয়াই চালো এইমাত্ৰ, so this will be your Curtius rearrangement. Now let us look at one CSIR question. Okay, it was CSIR question hoy. It was from June 2012. This question, the intermediate, it is for 4 marks. 4 marks of question hoy based on Curtius rearrangement. The intermediate A and the major product B for the following reaction is, etu hol tumar compound heated intermediate form koibo and B. So let us do the mechanism. So etu amar question on dia compound 2. So let us see, this is your NH2 here. Okay, aru yat ketone আছে, azide to আমি কেনেকৈ লিখো, double bond N, this is minus and this is plus. এটা কি হ'ব, your this minus will come here, this will go here, and এটো ইয়াত আহিব. So what we will get, আমি পাম this compound. Okay, double bond, sorry, this is O minus হৈ যাব, this is your double bond N, single bond N, and this is plus and triple bond N. এটা কি হ'ব, এই অক্সিজেনত থকা নেগেটিভ to আহিব, ইয়াত bond form কৰিব, this will go to nitrogen and this will go out as minus N2. So এতিয়া কোৱা তুমি এই intermediate to কি হ'ব, this is an intermediate. Yes, it is an intermediate. Key intermediate, this is your nitrine intermediate. And what kind of nitrine intermediate, it is acyl nitrine. So this is the intermediate which we got. It intermediate ami paisu. Etia ei nitrogen or jun keta lone pairs ase, it will go here and R will migrate here. So what we will get, ami ki pam etia one more compound with N double bond C double bond O. Okay, etia ki react koribo, etia so tomar question on, tumi etia so question on kiba reagent yat dia ase niki, yat eku reagent nai dia. So what we will do, etia to nucleophile eta lagibo amak reaction or karone, kintu nucleophile to question on nai dia. So what we will do now, since nitrogen is a good nucleophile, what it will do, it will attack this one, aru ki hobo, it will go here. Yes, and what we will get, N double bond C, and this N is now H, and it is like this, 8 whole plus, because one more hydrogen is there, aru O minus. Eta ki hobo, this is minus H plus and plus H plus. Yes, yare hydrogen to electron keta yak donate kori H plus hoy ulai jabo, ar ei oxygen to H plus to loi lobo. So this is your N double bond C, here it is NH, yat enake ase, and this is your OH. Hoy gol. Now you see what will happen. Now you see this is N. Okay, yat ki asile, yat eta bond ase major bond to yale ahibo, this will come here, a hydrogen to H plus hoy jay ulai jabo, a hydrogen to H plus kune lobo, N minus loi lobo, so it will be NH C, again yaha pe NH, then C and double bond O. Okay, so this is the answer. Etia ami question to sa option kuntu hobo. Now you see answer kot ase,
আনচাৰ ইজ অপশ্যন নম্বৰ ডি য়েছ এই আমি কি পালোঁ এচাইল নাইট্ৰাইল আৰু এই কম্পাউণ্ডটো আমি এতিয়া ৰিয়েকশ্যন কৰি পাইছোঁ য়েছ চ' অপশ্যন ডি ইজ দ্য আনচাৰ